Nyang ukeue nyoe neuci beudôh, neubangkét. Ilôn tujuan peugah nyoe adalah buleuen Ramadhan ukeue nyoe bèk na ceurita untuk peubeuet ceurobong. Azan beuraya-raya jeuet meusu. Bila peureulèe, taloe meulasah, rata rumoh saboh ceurobong peuduek. Nyang peureté-peureté awak hana tem jak suboh, hana peureté awak hana jak tarawèh, saboh ceurobong tarek ju, rata rumoh peuduek saboh ceurobong saboh ju nyan. Peuduek azan ju ngat klo punyueng. Han geutem cit. Singoh mupakat saboh-saboh rumoh sapo. Malam nyoe seumayang Maghrib bak rumoh kak nyan, jak keunan mandum. Ka mulai, nyang ka sadar sidroe. Malam singoh seumayang Isya jak bak rumoh blah nan. Rata rumoh tajak. Namun sebelum lanjut, jangan lupa klik subscribe, like, dan lonceng notifikasi untuk mendukung channel ini agar terus menyiarkan syiar Islam. Hati-hati, tapi kita ini sedikit menyinggung masalah apa yang disampaikan oleh Menteri Agama, ya. Nyoe bacut payah lôn peugah nyoe. Bèk mumang. Hai menteri catok brôk nyan, hana peureulèe tadeungoe nyan. Meukai hak haji jih. Ka hanjeuet raya-raya subang. Inoe padum boh ceurobong, singoh pak geuchik bloe lom, lapan boh teuk tamah. Ha, peugah, sampaikan ke Jakarta. Kalau kita di Aceh di sini, itu ada MPU, ada ulama. Nyang peraturan-peraturan mumang nyan ka pakèk keu awak kah jih keudeh, bèk keunoe u Aceh. Ya hireuen ku. Nyoe ka meulai peugah lom, padahai corona ka hana lé kan? Ha? Corona ka hana lé peugah. Sang teujalok, corona sudah berangkat menjumpai ayahnya. Gak bahasa Indonesia ada peugah cit kan? Ngerti kan? Muphom kan? Hai pun hana muphom, empat ka awak Bireuen, droeneuh awak kuliah, empat pi kampus ubé raya. Ni jak-jak lah neuk meurunoe bahasa Indonesia nyan. Ha? Ayo kan? Corona, corona itu, ya, ini kayaknya sudah hampir hilang dia. Yang pertama, sebagian corona itu sudah pergi menjumpai ayahnya, sebagiannya lagi sudah menjumpai ibunya. Ngon bahasa Aceh, ngon bahasa Indonesia? Sebahagian corona kayak eu yah, laén kayak eu ma, ya, bahasa Aceh. Maksud jih keupeue ngon bahasa Indonesia, mangat trok u Jakarta haba nyoe. Hireuen. Ya, siapa yang nggak heran, Pak, ya? Kemarin Natal, Tahun Baru, Imlek. Ha, jeuet beureukeurumunan, potong pita, ka peugöt ma, ka peugöt yah, ka uroe nyoe ka kajak undang umi-umi nyang na krok-krok keunoe. Asai ka trok bak buleuen Ramadhan, ka kajak peugah lom kana lom virus. Nyang beureusaho kajak kah? Nyan mi ijak pakèn nyang kuning. Ya, ini, Pak, bulan Ramadan ini kita jangan keramaian. Kenapa, Pak? Kenapa? Ini karena ada virus baru ini. Apa? Omikron. Ka nyoe nyoe. Tatanyong bak awaknyan. Kemarin waktu Imlek, ke mana penyakitnya, ya? Ho ijak penyakitnya meurasa watèe Imlek? Peue jak eu yah, iwoe bak tuan. Nyoe pakon giliran umat Islam keuneuk lakukan ibadah di mana ada perayaan hari besar Islam, lebih-lebih ini bulan yang dikhususkan. Pakon keunoe utak kah? Ikei teujalak aku kakan peunyakét cit Iblih. Nyang payah tapeugah teuka. Neujeuet peugah dah. Droe ku kudam-dam bunoe si keubeuna gobnyan keuneuk peugah keu Meulayu. Ah, baik awak memang rezeki, ya ka keubaca kan. Bèk keundo bansa lôn, bèk keundo. Bèk sampai até meuipalat sabe-sabe bansa Aceh. Hai. Na teuingat neuh, nyoe peugah sibacut, nyoe peugah sibacut. Jadi kan, na teuingat neuh watèe penjajahan masa Belanda, jeuet peugah nyan yuk. Cit lôn ujeum lé, teuh ron jeuet, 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 jeuet. Ah, awai tam tong. Gohlom ikut manok meukeupon, mi kali, gohlom. Na teuingat neuh watèe dijajah Aceh nyoe lé Jepang jameun? Ka seungab goe kayô goe, peue nyoe? Hah? Nanti jeuet nyoe. Hai bèk nyoe na, nyang kot kèe malam nyoe, miyueb na kreh. Hana peue bangai, bansa-bansa teumakot. Nyang tapeugah fakta. Meunyoe kira-kira kon, keupeue cit geubri akai lé Allah. Imam Ghazali neupeugah dalam kitab Minhajul Abidin, akal itu adalah hadiah istimewa yang diberikan Allah kepada manusia. Nyang namun uroe nyoe akal nyoe hana lé pakèk. Kebenaran semuanya tersembunyi, ureueng mandum geusom kebenaran. Kenapa? Takut kepada penguasa. Uroe nyoe meunyoe na penguasa nyang kureueng seunang atas penyampaian dakwah saya, jangan gunakan kekuasaan. Tapi meunyoe na ileumèe, yuk kita duduk adu argumen. Saya siap. Bèk peugah bangai lé bansa lôn. Dari tingkat pusat sampai trok u gampông bangai peumimpin. Peue nyang ipeugah gob ka keu, ju keudeh, ka peugah ju keudeh, ka peugah ju keudeh, ka peugah ju keudeh, daripada gèsè di, ka peugah ju keudeh. Ya gèsè gob jeuet, gob nyan bèk. Pungo. Ketek-ketek udah ada meunoe. Jadi kita tu harus bangkit, Pak. Nyoe nyang lagèe-lagèe nyoe, nyoe peureulèe taneuk beudôh. Bèk lé sampai jak peugah peunyakét thot lom keunoe. Na neuthèe watèe ipeugah peunjajahan Jepang jameun tanyoe ijajah lé Jepang, na neuthèe? Hai, bak droeneuh tanyong neujaweueb. Na neuthèe, na neuthèe? Na neuthèe? Hei, tateumayong, tateumayong bak manyèt. Kuburan umum pat inoe, kuburan umum. Pat kuburan umum, nyang mè keudeh na rombongan keudeh ju keudeh. Balik tapeugah, na neuthèe jameun watèe ipeugah ijajah lé Jepang. Oh, berarti klo, berarti bunoe beuraya dah mutu baru deungoe. Oh, lheueh nyan ipeugah itamong Belanda, na neuthèe. Hai tanyoe pajan tathèe baroesa, beurayeuk di tanyoe. Artinya kita tahu sejarah. Nyoe nyang peureulèe keuneuk peugah ureueng syik lôn bansa mulia. Jameun ipeugah ijajah lé Jepang, pat Jepang beuhe tamong u Aceh. Paleng na leupah keu daerah Takengon Jepang, maka jih na beuleubeh Jepang. Laén hana. Hai jeuet, hai jeuet ngon bansa lôn. Ureueng kompak. Neukalon watèe masa perjuangan baroesa kan kompak kan? Antara GAM ngon masyarakat, masyarakat ngon GAM. Hai teuoh piléh awak nyoe. Toh GAM, toh masyarakat. Hai teuoh. Itu kompak ureueng Aceh. Jameun tapi, jinoe bèk lé. Enteuk untuk uroe nyoe, enteuk lom bahasa nyoe, tajameun peureulèe peugah. Oh lheueh nyan ipeugah ijajah lé Belanda lom. Belanda pih hai jijeuet tamong keunoe Teungku meutuah. Ka lheueh lôn jak peulajari seujarah-seujarah sampoe troh keudeh u Nagan Raya, Meulaboh, para peujuang-peujuang, syuhada-syuhada tempo dulu nyang meulawan teuntara Belanda sampoe cok meurdehka Indonesia. Nyang meulawan teuntara tanyoe, nyoe peureulèe tapeugah bacut bansa lôn, beucarông tanyoe. Ureueng droeneuh memang ka neuduek i Bangladesh carông dalam hal agama, tapi perdalamkan masalah sejarah Aceh. Hai teumé jajah Aceh nyoe. Baik Belanda, Jepang, oh lheueh nyan dudoe na itamong Portugis. Portugis nyang mata-mata biru nyan na itamong daerah Lamno, di na Kubah Bijèh padum droe nyan. Oh lheueh nyan ka ibeurangkat Portugis. Na lom baroesa tanyoe iteumé jajah teuk-teuk, yaitu masa beureutoh konflik. Ka peunjajahan lom. Hana meupat jrat dum bansa lôn. Ka abéh masa nyan peunjajahan-peunjajahan ka abéh mandum ka beureusi ka damé. Uroe nyoe lam damé lom. Bansa droe teuh na peureulèe tajajah keudroe teuh lom. Wahai para pemimpin, bèk lé bangai, apapun yang disampaikan oleh orang, kita cermati dengan akal pikiran yang sehat. Oh nyoe kon, pakat bansa lôn, lôn atra nyoe hana setuju, hana sependapat, karena bukan lagèe nyoe. Ini menolak kebenaran yang datang daripada Allah. Ci peugah tiga. Bèk gadoh keumpeuen, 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 keubeunaran teupeusom, teupeusom, teupeusom aju-aju. Subhanallah, ya Allah Tuhanku. Kiban teuneuk harab rahmat datangnya daripada Allah, sementara geutanyoe sembunyi di balik kebenaran, takut menyampaikan kebenaran. Nyoe bèk lé meunan, ayah. Nyoe ukeue nyoe neuci beudôh, neubangkét. Ilôn tujuan peugah nyoe adalah buleuen Ramadhan ukeue nyoe bèk na ceurita untuk peubeuet ceurobong. Azan beuraya-raya ju meutu. Bila peureulèe, taloe meulasah, rata rumoh saboh ceurobong peuduek. Nyang peureté-peureté awak hana tem jak suboh, hana peureté awak hana jak tarawèh, saboh ceurobong tarek ju, rata rumoh peuduek saboh ceurobong saboh ju nyan. Peuduek azan ju ngat klo punyueng. Han geutem cit. Singoh meupakat saboh-saboh rumoh sapo. Malam nyoe seumayang Maghrib bak rumoh kak nyan, jak keunan mandum. Ka mulai, nyang ka sadar sidroe. Malam singoh seumayang Isya jak bak rumoh blah nan. Rata rumoh tajak. Ikheun lé gob nyoe ka mulai jak-jak rata rumoh, gosang gaya masa jameun. Ikah pih han geutem jak meulasah. Meunyoe kah geutem jak meulasah, kupakat awak meulasah, kujak rumoh kah, keuban. Nyoe mulai, mulai ureueng chik lôn. Bèk lé peugah-peugah bangai. Tapi dalam hal beuet, beuet, selain daripada azan, ini tolong dijaga. Ya, nikon jak bela si catok brok nyan kon. Ya, peugah hanjeuet peuraya tu, nyan beuraya ju. Hana ureueng nyang mengganggu ngon azan, hana. Kecuali nyang keu Iblih hanjeuet deungoe azan. Mampu tiak deungoe haba Iblih? Iblih payah deungoe tanyoe. Meunyoe hana seunang, angkat kaki engkau Iblih dari bumi Serambi Mekah. Cocok? Ya, meunan jih cara. Atau ngon bahasa Indonesia. Kalau tidak senang dengan syariat agama Allah di bumi Serambi Mekah, pigi sana cari ibumu. Nyan bahasa Indonesia. Ah, meunyoe ngon bahasa Aceh, meunyoe hana seunang keuh terhadap syariat agama Allah di bumoe Aceh, ka jeuet teubiet jak u ma keuh. Ya, jadi dua boh versi bahasa Melayu. Jakarta lagut, Aceh pun maju.